柳暗花明又一村，93户务农，畜牧或养蜂，始终维持原始风貌。村民与外界连结的方式是看电视。Saya suka banget. Terus kalau kayak buat ceramah-ceramah Master Cengennya, buat saya sangat membantu sekali buat kehidupan saya sehari-hari. Jujur, saya itu orangnya kan egois, cepat marah, apalagi kalau anak saya lagi nakal gitu, lagi keras kepala, itu bikin darah. 邻长杰米的家总是聚满吐苦水的村民，但他自己的情绪向谁抒发？Ada Pak, emang saya bagi saya ada yang kadang-kadang kan saya kemarin lagi itu kan saya itu ada punya oh dalam hati ini capek amat saya bilang ini tapi saya tetap sabar gitu maupun apa kan tetap emang dasar tugas saya soalnya satu saya dari nasihat dari TV. 笃信佛教的新巴克村里头坐落的达摩光荣寺是心灵依归。2014年，慈济初次造访办活动，加上大一台节目放送，改变的不止村民。Setelah melihat acara-acara di Da'ai TV, bisa disebut mendapat pencerahan. Contoh, misalnya saya melihat relawan-relawan Seci itu, setiap dia memberikan bantuan. 偏远村落收讯真的不太好，但村民接收到的是毫无杂质的美善讯息，在心里，在村子里起变化。大爱新闻，迪马斯、一山，印尼报道。